Yaˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ taˍ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, suhˆ g'uiˬ naˆ tsuhˇ te yehˇ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve mvuhˇ cha tsuhˆ leh le mehˆ hpfuhˇ lawˆ ve k'ehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ paˍ juˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ le ngaˬ hui aˬ ma ma le k'oˆ k'o le yehˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kuiˬ suhˍ nyiˉ ceˇ mehˍ le. Kuiˬ suhˍ nyiˉ k'oˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ hehˉ mehˍ. Kuiˬ suhˍ nyiˉ chi lehˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve paˍ juˬ suhˍ tawˆ a ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga suhˆ mehˉ la g'a ve ceˇ le, ga laˇ g'a ve naˉ le. Naˆ naˆ e ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ hpfuhˇ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ. Kuiˬ suhˍ nyiˉ le hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o, kuiˬ suhˍ nyiˉ le hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh meuˇ e te puiˆ neˇ a leh, maˇ heˆ kaꞈ le meuˇ e awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ te tawˆ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ ceˇ. Oˇ ve le kuiˬ suhˍ nyiˉ puiˆ neˇ a ve awˬ g'uiˬ nyiˇ luˉ k'u leh le pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u paw daꞈ leh neˇ hui mehˆ hpfuhˇ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ hk'e te sehˉ a piˇ ve law k'o le, a laˬ hk'e 15 naˍ hti hk'e tehꞈ a ceˇ. Oˇ hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve maˇ heˆ kaꞈ paˍ juˬ suhˍ tawˆ leh awˬ kuiˉ naˆ naˆ e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ. Te suhˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ teꞈ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ chiˇ htaˇ law k'o iˉ kaˆ gawˬ e ve te leh mehˆ hpfuhˇ chiˇ baˬ ceˇ mehˍ. Kuiˬ suhˍ nyiˉ kaꞈ le ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve teˇ hpaˍ hpfuhˇ ehˍ kehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o kuiˬ suhˍ nyiˉ lehˬ le vitamin C teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a naˆ k'ai peuˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o aˉ hpehˇ ceˇ. Aˉ hpehˇ taˆ suhˍ le, aˉ hpehˇ taˆ suhˍ chi kaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ k'ehꞈ ve lawˆ a ve le mvuhˇ cha tsuhˆ leh k'ehꞈ ve lawˆ a ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o le yehˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Aˉ hpehˇ le aˉ hpehˇ baˬ a leh le teˇ suhˍ hk'e baˬ a leh, g'awˇ g'awˇ lehˬ te suhˆ a leh naˉ, pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ luˉ k'u hk'e paw a leh meuˇ e teˇ geh puiˆ keu a ceˇ mehˍ. Aˉ hpehˇ teˇ suhˍ le hk'a dehꞈ baˬ baˬ a leh, pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u teˇ geh paw daꞈ a leh meuˇ e puiˆ nehˆ a ceˇ. Le puiˆ nehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun cawˬ ve law k'o hkuiˉ pranˍ hk'aw keu leh le puiˆ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ a tehꞈ a ceˇ le mehˆ hpfuhˇ a sehˆ k'oˆ ve naˉ, 15 naˍ hti hk'e teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve gawˬ e ve teˇ hpaˍ yuˬ leh chiˇ baˬ ceˇ. Te suhˉ ve a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e teꞈ ceˇ le. Aˉ hpehˇ taˆ suhˍ teˇ suhˍ yuˬ leh pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u teˇ geh paw a leh meuˇ e te puiˆ a leh mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo 15 naˍ hti hk'e teh a ve law k'o, mehˆ hpfuhˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh k'ehꞈ ve lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Aˉ hpehˇ le shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o aˉ paw suhˍ mehˍ le. Aˉ paw suhˍ, aˉ paw suhˍ meh awˬ ve ceˇ awˬ guiˬ k'oˆ taˇ baˬ ceˇ le. Aˉ paw suhˍ meh a ve g'awˇ g'awˇ lehˬ te suhˆ a leh pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ luˉ k'u paw daꞈ a leh teˇ geh puiˆ nehˆ a ceˇ le. Hkuiˉ pranˍ cawˬ ve law k'o daꞈ jaˇ le meuˇ e teˇ geh puiˆ nehˆ a ceˇ. Oˇ hk'e te leh le paw daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ hpfuhˇ a sehˉ a ceˇ 15 naˍ hti hk'e sehˉ tehꞈ a ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e te sehˉ tehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le kehˬ ve iˉ kaˆ gawˬ e ve teˇ hpaˍ yuˬ leh mehˆ hpfuhˇ chiˇ baˬ ceˇ. Te suhˉ ve a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e teꞈ hpehꞈ ve, te suhˉ ve a teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ hk'e te hpehꞈ ve ceˇ le. Aˉ paw suhˍ lehˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ kuiˉ teˇ hpaˍ naˆ naˆ lehˬ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Aˉ paw suhˍ lehˬ pehˇ g'uiˬ le aˉ paw suhˍ meh awˬ ve mehˍ le. Teˇ geh puiˆ nehˆ a leh pehˇ g'uiˬ geh awˬ keu a leh mehˆ hpfuhˇ a sehˆ ceˇ 15 naˍ hti hk'e tehꞈ a piˇ k'oˆ ve law. Peuˬ aˉ lehˬ le awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o maꞈ hpaˍ suhˍ, maꞈ hpaˍ suhˍ lehˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ naˆ naˆ lehˬ ve awˬ kuiˉ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kehˬ la tuˬ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ la tuˬ ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o le maꞈ hpaˍ suhˍ awˬ g'uiˬ nyiˉ a ve nyiˇ luˉ k'u leh pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'u paw daꞈ a leh mehˆ hpfuhˇ a sehˆ a ceˇ 15 naˍ hti hk'e tehꞈ a ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ mawˬ ve law k'o, peuˬ hk'awꞈ nawˉ kehˬ ve iˉ kaˆ te leh chiˇ baˬ ceˇ. Te suhˉ ve a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e te yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o miˬ suhˍ ceˇ mehˍ. Miˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ paˍ juˬ suhˍ tawˆ a ve mehˆ hpfuhˇ naˆ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ chu cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve ceˇ. Yehˇ ve awˬ hk'aˇ law k'o le miˬ suhˍ le meuˇ e te teꞈ nehˆ a leh, le, maꞈ hpaˍ g'uiˬ geh awˬ teˇ geh pawˆ keu a leh le, teˇ geh pawˆ keu a leh mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shehˆ ceˇ. Chi teˇ pawˆ miˬ suh leh maꞈ hpaˍ suhˍ teˇ geh keu leh pawˆ daꞈ leh shehˆ k'oˆ ve law mehˍ le. Miˬ suh guˇ ehˍ ve le awˬ mui naˉ le, teꞈ keu a ve awˬ mui guˇ ehˍ ve geh awˬ maꞈ hpaˍ suhˍ awˬ g'uiˬ nyiˉ keu a leh mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shehˆ ceˇ. Oˇ hk'e te shehˆ ve law k'o, mehˆ hpfuhˇ paˍ cawˬ suhˍ tawˆ ve maˇ k'oˆ le, awˬ kuiˉ naˆ naˆ lehˬ ve maˇ k'oˆ, mehˆ hpfuhˇ awˬ chu maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la g'a ve ceˇ. 10 naˍ htiˇ hk'e shehˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve htaꞈ chiˇ k'oˆ ve law mehˍ. Teˇ pawˆ awˬ liˇ yaꞈ sheh iˉ kaˆ kuˬ gawˬ e ve htaꞈ chiˇ k'oˆ ve le. Chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ lehˬ lehˬ ve yehˇ leh chiˇ baˬ ceˇ. Teˇ suhˉ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e te hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e teˇ hpaˍ yehˇ leh ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ naˆ naˆ lehˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ mvuhˇ cha k'aw meh ve, mehˆ hpfuhˇ k'ehꞈ ve lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kehˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon te yehˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a kaˇ gaˇ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ กดติดตาม g'a ga te laˇ. Leh le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a ga hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le awˬ kiˉ awˬ kiˉ shawˍ leh teˇ g'aˇ le le mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ kehˬ te leh daꞈ